Kali ini kita akan buka Unboxing. ini unboxing Coklat. tai susu bubuk surga guys. Belinya di mana? Bina, Belinya di Fresh Market. iya pas makan. Diliatin dulu dong bungkusnya, liatin. Ini guys tuh. Oh, yang Toy Story ya? Tuh guys. Wow. Ada berapa telurnya? Coba lihat dalamnya, isinya ada berapa? Satu, teman satu. 3. 3, 4, Hitung dari 1. 1, 2, 3. Iya, jadi isinya ada 3 ya. Iya. Wow. Guys. Taiba. Kami kusu. Fisika. Sangat enak undang. Sangat enak. Guys, ini enak. Dalamnya apa? Dalamnya mainan guys. Oh, ada mainan. Rasanya Dicampur bubuk dan susu. coklat bubuk, susu, terus Tahu masa review makanan nggak tahu ah. Coba lihat mainannya mana. Oh, dihabiskan dulu coklatnya ya. tisunya mana udah? Tisunya dulu di sana. Sana nih. Wow, kita dapat ini. Apa itu? Kita tahu. Kayak piang-piang gitu. Kayak piang-piang gitu. Udah, satu aja dulu.